Es koj yuav muaj yees tuaj khu ne? Txoj txaij ci. Tus hauv tsev yog Yawm Loos nkaus. Zoo sab. Ub, peb hluas ntev theej tsis pum me sua ntuag li. Thaum ub no pab ua mas pum pum tab nyias tsis pum ib puas no. Yog los yog me yab laug li ua los peb yog hluas ces nyias ces tsis pab ua. Neb puas los mas sawv ntuag ceev kawg no cov phooj ywg na. Yog nquag los puas los? Yog thaum peb los cov coj lus ua tshuaj tab nyias tsis muaj li, muaj tij tsis muaj li lauj. Me nyab twg tuaj puas los yuav sawv ntuag puas los? Qab zoo. Qab zoo thiab tau hnov dua li. Mus hab lawm. Tau. Deb theev a. Nrog me tsis sawv ntuag yog no. Peb tsis muaj li lauj. Peb yuav sau nyias ua tsawg xwb lawm.